imaginavo così numerosi, vi ringrazio di cuore. Quest'anno il laboratorio teatrale si ripresenta in una nuova veste. Siamo una compagnia amatoriale dal nome provocatorio, abbiamo detto, ma nello spirito della stessa compagnia. Siamo la Sporca Dozzina, perché il nostro spirito è appunto quello di non amare e non inseguire la celebrità. Noi lavoriamo molto seriamente, ve l'assicuro. Siamo stati a volte, come si può dire? Non aiutati. Non aiutati, esattamente, grazie. Non siamo stati molto aiutati né molto apprezzati, ma questa cosa, soprattutto quest'anno, questa cosa ci ha dato in verità una grande forza e non sapevano del piacere che ci avrebbero fatto. Ritorniamo a presentarci dopo tanti anni, dal '96 che io dirigo questo laboratorio, che ha avuto naturalmente vari avvicendamenti, ma dal '96 ritorniamo con la forza e lo spirito, diciamo, se non iniziale, quasi. Vi ringrazio per l'attenzione, vi chiedo di aver pazienza se l'emozione giocherà qualche brutto scherzo, comunque spero di no e spero buon divertimento e grazie ancora. Le massere. L'uso dei fornai che vanno per le città avvisando col loro fischio l'ora di fare il pane, per infornarlo a suo tempo, è cosa specialissima del paese. Tale è parimenti costumanza delle serventi, or dette comunemente massere, di avere la giornata libera in occasione del carnevale. Ed è un divertimento singolare dei giovanotti di questa città trattenersi in divertimento con questa sorta di gente. Ste massere, e dorme e me fa somiar. Voi baterghe a porta e voi desmisiar. Oh, el forner, spetè. Cosa voio da mi? No xe par tarar come al solito? Sì. Feo subito! Adeso go da parlarve, no, digo. Presa! Presto, presto, ve sbrigo. Xe tardi! Col vento che rosa no go gnente de gusto. Spetè, caro fio, fin che me inpiro el busto. Intanto va a tarar a porta da st'altra veciarea. Oe, suso, dona Losega! E se meto anca ea. Go pasiensa co queste, che ga da fare el pan, parché senpre qualcosa ghe me cade da le man. Del resto, quee altre so rustego anca mi, quando subia na volta, no e me sente più. Mama, so qua. Che fredo che xe! Gavìo inpisà el fogo? No, gnancora, disè, me faresi un servisio? Se poso, parché no? Oh, caro forner, ve prego, no me disè de no. Cosa mai vol? E cosa? Mi me bisognarà. Zaneta! Oh, xe a parona già che ciama. Vago a tore e ciave, là e tien sul sgabeo. Dirò che xe el fachin e tornarò da baso. Cosa mai vol cusì? Vojo spetarla qua. Adeso spero che da merenda calcosa me darà. Ma de qua no se vede verso i balconi. E usa ste masere dormir più dei paroni. Ae! Senti! Sì ben! Me par, sì ben, xe vecia! E xe levada! E a cognoso da la tose! Dona Rosega, tre volte go comandà! E po disè che vegno, che el pan no xe levà! Chi me ciama? Xe el forner! Seo vu, forner? Sì, so mi! No gavemo da far subito? Subito, siora sì! Che ora xe? No vedè l'alba, fora che xe levada? No, ma Ignacia, parché vegnìo a sta ora? Me pareva caigo, vedendove pocheto. Co xe cusì a bonora, vojo tornar in leto. Su, da brava, za che xe levada. Feo subito. Destrigheve. E cosa voleo che fasa? Che soea me vien a febre. Se vegnisi anca vu a giutarme a domar. Vegnì, caro forner. Sì, cosa me voleo dar? Tuto queo che voè. Faremo na fogasa, gavemo del vin bon e ve ne darò na tasa. Oe, me xe vansà da geri un capon tanto fato, ghe dirò a la parona che l'à portà via el gato e a criarà un pocheto, ma po no sarà gnente. Vien suso, fornèr, che staremo alegramente. Scusi, scusi, gran Maria! E te verzi la porta? Sì, siora. Vusto che vegna? No, vusto che vegna? Vegno. Vegno zo, vita mia! Vegni qua, vegni qua, caro fio, che da la porta de casa no me voi slontanar. Vu m'avè da giutar. Sentì, mi me bisognarà de... Mia zermana, gersera, m'à domandà el pan. E pan no ghe ne gera. Oh, la gaveva co ea el fantoin, e dixe: "Oh, zermana, ma no ti ghe dà gnente a ste raise." Mi, che so de bon cuor, no ghe gera i paroni, vago al bol de posta e faso i macaroni. Oi, ghe n'ò fati cusì tanti che farina no sarà gnanca mezo el pan de stamatina, e vu savè che a mia parona la par una de quee che scortega el peocio pur de avansare a pee. Se a se ne acorze, anca de Diana de Dia la me darà de sciafi, la me casarà via. E cosa gogio da far? Ah, vu solo, vu solo, se voè, in sto caso che so, giutarme. Vu podè, presto, presto, trovarme stamatina da meter in al bol sto poco de farina. E dove l'ò da trovar? Ma qualchedun ve la darà, trovarè, no? Qualche serva che ve la imprestarà. Oe, fè cusì, andè al forno dove ghe n'è toea, ciapè, ciapè sto tovagiol, se ghe ne xe, portea. Za voaltri forneri, oh, fè el pan per e casae, podè slongarghe el coeo co de a broda, sae, podè cusinarlo pocheto, cusì el pesa de più. Insoma, podè robar par mi, za che robè par vu. Ma mi, siora Zaneta, no faso miga el pan, mi comando! Oh, e per questo? Ma vu no gavè e man, ti or no podè sconder un poca de farina? Parché e casae le è fato el pan de stamatina. E per questo? Oh, ma se varda, se cata, dove ghe n'è se verze un saco, se verze na burata. Se se vol far un servisio, se fa quel che se vol. Cosa gogio da far? Oh, se voè ve dono el tovagiol. E a parona, e a parona, ghe dirò che no ghe gera, ghe dirò che l'à perso un dì e a lavandera. Ma sta farina, sta farina me preme. Mama, no. E dove l'ò da trovar? Ara, ara che xe dona Rosega, ea me la podaria dar. Sta qua. Cosa fevi là, so sporco, co quea petasa? Oh, ea voria stamatina che ghe trovase in prestio un poco de farina. L'ala magnada? Sì, far el pan no e pol. Carabesi? In pegno m'à dà sto tovagiol. Lasa veder. Ah, sì ben, ghe darò el so bisogno. E intanto tegnaremo sto tovagiol in pegno. Oe, sentì, sto servisio lo ga par vu, eh? E lo impegno. Grasie tante. Zaneta! Cosa voeu? Se volè la farina, mandè su da mi. No, vegni via. A tormea de suso vegnarò mi, se voè. No, no, no femo strepito, za che ve la mando. Aspeto. Vogio che andemo soi, vien co mi. Dona Rosega, dona Rosega, almanco quel che la vol la fa. La pol far sporco in leto e dir che l'à suà, la pol far alto, baso, nisun ghe varda in beco. Ma mi, ma mi, a mia parona la me fa star a steco, gnanca un bocon de pan ghe n'è co ghe ne vogio, soto el leto la tien fin el pavero e l'ogio. E po, quando la zoga, ah, e ora sì, la va zo col brenton. E sa chi tien par ea spina, po spande par el cocon. Brava, Margherita! Ah, bonora! Cosa diseo, fia? Son qua. Deme un secio d'acua. No ghe n'è gnanca un fià. E xe tre dì che se pena. No ghe n'avemo un gioso, mi gersera, par fare levà o sugà el poso. E a parona ea cria, co i vien col bigolo, geri de quatro seci, la ga dà un soldo solo. Quando ghe n'avemo nughe, ne demo a tuti, e pa darghene ai altri adeso semo suti. Ma andè da dona Rosega. Ea la ghe ne ga, parché ea i ghe n'à meso in poso. Ea ve la darà. Ben, me proverò. Oi, de casa? Chi bate? Cara siora, deme un secio d'acua. No ghe n'avemo più. E a scominsia anca bonora. Ve prego. No ghe ne xe più. No ghe n'aveo comprà? Ma compreghene anca un. Varde là che bel sesto! No a me vol dar acua e a me volta el sesto. Ma bisogna compatirla, parché aveo da saver che la ga zente in casa. E chi mai gala? El forner. Conte el pan. Oibò, ma la xe co chel puteo. Come, omo el forner? Sì ben, giusto co queo. Ca de Diana, sta vecia da meter in aseo, e a sta co chel puteo che no xe omo un deo. Sta vecia fa a fantuina. Qua xe la Naneta, go portà farina. Oh, bravo, Momo, vien presto co mi. Zaneta, dove ndeo? Vago a far un servisio. E sto secio me lo deo? Ve go za dito, acua no ghe n'ò gnanca un gioso. Oh, Momo, andemo, andemo de suso. Frasconasa, e a porta a me sera in quel muso. Chi credisto che sia? Se no ti sa chi son, te o farò saver. Ghe o dirò al paron. E el paron che me tien come na so sorea, che in casa el m'à levà, se pol dir, da putea, che mai no me rimprovera, mai no me strapasa, voi che el sapia l'afronto che go buo da sta petasa. Oh, vien sor Anzoeto, l'è un puto che me piase, ma che me trova qua col secio, me dispiase. Siora Agnese, cosa feo? Son qua, no me vedè? Comandè, cara fia? Grasie, che gnanca che. Vo fendìo domandar? Gaveo qualcosa co mi? Gaveo bisogno de acua, ghe ne voleo? Sior sì. Batemo qualche porta. So qua, ve giutarò. Cara Agnese, sié bona, me voleo ben? Sior no. Oh, sto sior no, ma se in furia ve gavè asà scanpar. Se vede che o gavè dito cusì sensa pensar, ma se ghe pensarè, se me vardè un pocheto, no parlarè cusì. Oh, che caro Anzoeto, qualche volta da seno me fe ridere de cuor. E cosa fa, paron? Dorme el sior dotor? L'ò lasà che el dormiva, credo che el dorma ancora. Voleo vegnir co mi? Dove? In casea bonora a bevar un cafè. Son cusì, me vergogno. Eh, via! Ma de l'acua ghe n'ò tanto bisogno, se... Da quel de acua ve impenerà el sesto. Vegnirave, ma po se se desmisia el vecio. Ma presto se destrighemo. E fe cusì, spetè qua. Piutosto anderò a casa a meterme el zendà. Se sior Biasio dorme, ciapo su e vegno via. Se el sente e se el me ciama, dirò qualche busia. Brava, andè che ve speto. Ma el secio? E batemo a quea porta? No, no, co dona Rosega no parlo e no ghe bato. La m'à za dito un poco un de no tanto fato. Voleo che prova mi? Ben, se voè provè. Deme quel secio. El secio? E de mi no ve fidè? Pa fidarme me fido, ma un puto co se die andar col secio in man. Oh, qua nisuni no ghe xe, mi no go certi catari. Savese cosa che se sconde soto i tabari? Se porta, quando che se ga el morbin, sportee, tovagioi, canevete de vin. Vedeo sta macia? Un giorno soto al tabaro sconto na poenta consa. Xe ben onto e bisonto. E a se vede sto secio, tireve da na banda, vardè co facilmente se bate e se domanda. Chi xe? Amisi! Amici boni? Bonisimi! No ghe xe i paroni? Ma no domando i paroni, go bisogno de vu. De mi, sior Angioeto, vegno da baso subito. Fe presto che ve speto. Oe, sentì, co ła vecia no stesi a fare el mato. Savè che dona Rosega se tacarà de un gato. Eh, ea se pur che ea fasa, a mi no ea se taca. E po so tuto vostro. No credo na pataca. Oh, e qua che ea vien. Me scondo, me ritiro, no voi che ea me veda, faso in sto mentre un giro. So qua, ferma, basta che comandè, ve ne farò un conter. Vorave un secio de acua. Ah, sì paron, caro vecio, del poso, de a casa, del secio e anche de l'acua. El secio, eco qua. Soto el tabaro el secio. Cosa guardi sto laso? E so stà pregà. Ah, bisogna ben che ve prema asai, sior sporco. Se vede chi che xe le fortunae. Oh, ma qua no ghe xe nisuni, parlè liberamente. Cosa volè? Disè che quela de l'acua xea. Comandeme, domandeme, provè. Ma cosa volè che prova? Disè, quela de l'acua xe amicisia nova? Da seno, dona Rosega, la xe una mia parente. Ah, toco de baronceo, che mi no te credo gnente. La xe cusì da puto. Basta, ghe pensarò. Me deo sto secio de acua? Sì ben, ghe lo darò. Ma... Via da brava. Ghe lo davo, ma col cor strucà. E par cosa? Parché, sior Anzoeto, se de mi, del vostro tempo, fisi capital, forse che el vostro tempo no traresi de mal. So, xe vero che so na dona che ga i so boni aneti, ma ve lo giuro e ve lo confeso, da banda go dei bei beseti, m'ò sempre sparagnà, e no go certi catari, e no ghe cedo a una de 20 ani. Oh. Ea xe ridicolosa, che cara veceta, ancora ea ga estro de far la moroseta. Ea xe franca, bizara, spiritosa, ardita, mi mo co ste masere ghe vado de vin, no ghe ne spendo uno. E stago alegramente, e po che bee cose da costì se sente. Se sa i petegolesi de questa e de quel'altra, se sa i petegoloni, se sa i petegolesi de tuti i so paroni. Chi a zogo, chi a teatro pasa le noti intiere. E el mio divertimento xe star co le masere. Farò quel che volè. A fare ciarde, andè. Cosa dixe el paron, se sta tuto el giorno? Oh, se ve licenziarà, trovarè un altro forno, ma andè, mascarar, e presto, presto, se se pol. Vago in abito a noio a tor dal strasarol. Oh, bravo. Puta, bondì, sioria. Patron, sior Anzoeto. Come steo? Cusì, cusì. E ve divertìo? Un pocheto. E chi xe quel putaso che parlava co vu? El puto del forner, no l'aveo cognosù? E sì ben, se va a mascarar? Oh, sì ben, l'aveo ben sentìo. Eh sì, parlave de quei che l'à mio. Parché? Parché toca a noialtri venesiani vedar el mejo, el bon, e manda sti furlani. Un toco de forner de vu sarà paron. Se un venesian vegnise, diresi che xe un baron. Eco, basta, ghe vol fortuna. Ma caro, caro sior Anzoeto, se el disese da seno, mi el forner me o peto ancuo. Go a zornada e per no andar soa, xe capità el forner, go dito na parola. Ma se vu ve degnesi de vegnirme a compagnar, mi mo lo licensio e o mando a far squartar. Sì ben, ma discorémola un poco tra de nu. E cosa dirà el paron se mi vegno co vu? Oh, ve dirò, caro compare, mi no son miga na mata. Se vien fora de casa e dopo, se se cata, mi vegnirò co na mia amiga, za nisuna vien drio, ea trovarà el suo e mi trovarò el mio. Va ben, se trovaremo. Dove che volè? Zo dal Ponte del Novo, da queo del cafè. La xe dita. E a che ora? Oh, avanti mesodì. In maschera, no xe vero? Oh, in maschera, sior sì. E gavè dee fasende? Oh, go tanto da far, go tanto da destrigar, ma co go fato el pan, go destrigà el più. Voi che se a godemo e ghe pensaremo. Voi che se divertimo. Vogio goder, me vogio sbabasar. Oh, se podese sta vecia in maschera strasinar. E Agnese no pol vegnir co nu. E per cosa? Semo anca par 10 se no basta par tre, sa. Presto, toè sto secio. Cosa gaveo che sé cusì strisada? Go visto tuto e no voi eser burlada. Come? E cosa go fato? Go visto ciacolar. Ma ve spiegherò tuto. Ma andeve par squartar. No, spetè, spetè anca vui quel che s'à parlà. De mi? Sì, ve spiegherò, vegnì qua, ve spiegherò tuto. Cosa aveo dito? De far na mascherada, s'à dito tra de nu. Zaneta con un altro e mi in compagnia co vu. Voleo vegnir co mi? Mi sì che vegnirò. E ve darà licensa? Oh, se no i me darà, ghe domandarò. E se de no i me dixe, cande Diana de Dio, mi pianto i me paroni e i ciapo su e scampo via. Brava, ve vegnirò a levar. Vardè ben che ve speto, eh? Ma ve mascherareo? Ah, sicuro che me mascherarò. Andarò quando che i me paroni verze l'armadio, torò l'armeo. Meterò na carpeta, meterò un abito bon e andarò a mascherarme da milanese scondon. Za i abiti che go da maschera, ah, i xe bruti. E a roba de sto mondo ea ga da far per tuti. Poi che se a godemo, ciao, gioeto. Eh, brava, me maschero e ve speto. Oi, Zaneta! Lustrisima! Vien qua! Son qua a servirla. Chi che gera là? Uno, per reverirla. Gerelo sior Raimondo? Giusto eo, da bon. Se el vien un'altra volta, dighe che no ghe son. Ma perché, no la o vol in casa? No o voi praticar. No voi che so muger s'abia da lamentar. Ma cosa t'àelo dito? El m'à dito cusì, che el tornarà da ea avanti mesodì. Che no staga vegnir, che no o voi praticar. Se sa cosa che el voga. Eh, la se o pol pensar, l'à vista al balcon, do volte ga parlà gramaso. E se podese, el voria vegnir qua. Bisogna, co xe cusì, che ghe vada anca el genio. Ah, l'ò pensada anca mi. Eh sì, da quel che so, l'è omo che à serveo. Me par che saria tempo de parlar de sto aneo che ghe vol donar a mia parona, giusto eo. De mi, cosa àlo dito? Oh, l'à dito tanto ben. L'à parlà veramente come che se convien. Se vede che per ea el ga tuto el rispeto. Lustrisima, la varda mo sto bel aneleto. Un aneo? Petegola! Cosa vorisi dir? Demandarme forse a lo vol dir? Regai a una par mia. Ah, vorave veder questa. Senti, desgrasiadea, te romperò la testa. Ma pian, pian, no la se scalda, che la m'à tolto el falo. Sto aneo el xe da vendar. vender, no xe miga un regalo. Xe vegnù da mi stamatina dona Verigola, quea vecia sifata che fa ea revendigola, la gaveva sto aneo e me l'à lasà. Ciò che ghe o mostra, perché a bon mercà i o dà, el val 10 zechini, dixe chi se ne intende adeso. Par bisogno, a bon mercà i o vende par 6 zechini. E o compraria par tre. Ahi ben sì, la me i daga, la me i daga pur so ben mia, perché... Sì ben, già che ier sera ò vadagnà riduto. Se a tornarà a perder, no a perdarà tuto. Daghe sti 3 zechini. E po, se no la i vol? Oh, la me i daga, la me i daga pur, che sora de mi la i tol, la i tol. Se la i tol, me contento, i xe ben impiegai. Oh, anca par mia parte, i xe ben vadagnai. Toè, i xe un poco scarsi, ma tanto o li torà. Oh, lustrisima sì, sensa dificoltà. E a me pare inposibile che o venda cusì. Oh, la staga quieta, l'aneo lo tegna pur in pase e la staga quieta sora de mi. Dov'è dona Verigola? Oh, dona Verigola, la sarà in sto contorno. Beh, lustrisima, se la se contenta, mi adeso vago a darghe sti besi e torno. Oh, ò fato, poso dir, un viazo e tre servisi. Saremo tre contenti e resteremo amisi. Mi go darò i zechini, a parona l'aneo. Contento per adeso, sior Raimondo, anca eo. E se un giorno verà scoverti i petoloni, a noaltre masere no ne manca paroni. Finalmente ier sera calcosa ò vadagnà. 10 volte secondo el cavalo ò trovà. Ah, se gaveva cuor, se saveva far, de tute e mie perdite me podeva rifar. Avarò vadagnà 110 ducati, avarò ciapà in oro 16 zechinati. Ma tuti sti gran besi no i me basta. Me impegno par scodere a metà dea roba che ò in pegno. Oh, se torna mio marìo, cosa dirà mai? Che tute e mie gioie e i abiti ò impegnai. Ma avanti che finisa sti dì de carneval, rimeter voi, se poso, tuto el mio capital. Adeso so in dita, ò anca inparà a zogar. Adeso, in poco tempo, me podaria refar. Lustrisima, l'aneo la o tegna pur in pase, che el paron ghe o asa. Xeo contento? El tase. Anca questo, in caso de bisogno, el xe bon. Oh sì, lustrisima, el xe gran beo, e in verità el par anca bon. Beh, se ea se contenta, mi adeso me vago a pareciar. Prima de andar in maschera, fe quel che avé da far. Ma ò scoà, ò fato i leti, ò destrigà, el pan xe anca levà. E quanti paneti xei? Ah, mi no l'ò mo contà. Contei, voi saver quanti paneti xe. Ma Ignaso, ma xe tardi. Presto ve destrighé. In sta casa no se finise mai. Povera casa mia, se no ghe fuse in testa un po' d'economia, e done no ga cuor, no, no se tol afano. So mi quel che sparagno e quel che avanso int'un ano. Se no fuse el zogo. I ò contai. Quanti xei? I xe 17 pani bianchi e sie de semoei. Cosa? 17 pani bianchi, cusì pochi, e perché? Savìo che st'altre volte i xe stai 23? Ma mi no so cosa dir, mi no ghe voi serto robar. La pasta la xe ancora là sul concolo, se a vol, la fasa pesar. No ti avarà robà, ma la sarà cusì. I te pareva picoi i to tre pani al dì? Ti avarà fati grandi! E a rason la so. Uno se ghe ne vende, e se ne magna do. Ma sentì, sentì cosa che dixe. In verità, Sinque pani de manco! Ma ho fatto per far presto! Donca, ben a tuo dano, ti ghe starà de più. Torna a desfar i pani e tornali a far su. Che i torna a desfar? E so manine care se torà l'incomodo. No, è a via de mia mare. Senti, sa frasconasa, mi te farò pentir, ti andarà via e a Venesia no ti andarà a servir. Cusì de no se dixe in fasa a una par mia. Voi eser rispetada? Voi eser obedia? Ghe mancarave poco, ma no me voi far nasar. Vago, vago a desfar el pan, ghe o voi stropasar! Oh, che bel umoreto! Ma Zacomino è vogio. E a m'à fruà int'un mese una ira de ogio. Bisognaria far ben moarghene una al dì. Oh, ignase, è megio, e xe tute cusì. Gli innamorati. Poche sono quelle commedie nelle quali entrano gli innamorati. Questa commedia rappresenta due persone che si amano fedelmente e perfettamente. Dovrebbero essere felici, ma la pazza gelosia intorbida il bel sereno e fa nascere tempeste anche in mezzo alla calma. Ma come mai è possibile che vi passino per la mente pensieri così indegni di me? Io ad amare altri che il mio Fulgenzio? Io amare il mio bene, all'anima mia, al mio tesoro? Ma non sarà mai, non sarà mai. Morirei prima di farlo. E se non lo dico col cuore, che il cielo mi fulmini. Ah, Fulgenzio mio, non sono io che dà occasione a sospettare, ma la poca fede che avete in me fa inquietare voi e insulta la mia onoratezza. Ma quale dimestichezza io ho praticato col conte, oltre l'onesta convenienza di sedere in conversazione unicamente per piacere a mio zio? Quali? Imputate a delitto d'averle palesato l'amore che ho per voi. Ma lodatemi, anzi, lodatemi per averlo fatto. Segno che vi amo davvero e che la mia sincera dichiarazione tende a disingannare chi per avventura si lusingasse di me. Ah, la mia povera sorella conosce il vostro temperamento e le sarà parso veder rientrare burbero e sospettoso. Amore l'indusse al desio di acchetarvi e la debolezza le diede cattivo consiglio. Tutto ciò non sarebbe niente se voi non foste mal prevenuto. E qual motivo avete di sospettare di me? V'ho dato io scarse prove dell'amor mio? Vi pare che sia di voi poco accesa? Non vi bastano le mie lacrime, i miei sospiri? Non vi bastano? Sono inquieta, sì, è vero, ma le mie inquietudini sono partorite da amore. Vi tormento, sì, qualche volta. Ma chi ama davvero soffre un leggero travaglio in grazia a quell'oggetto che piace. Fulgenzio, Fulgenzio mio, non vi tormenterò più. Voi mi abbandonerete ed io vi amerò in eterno. Troverete un'amante di me, più amabile, più ricca, più meritevole, ma non più tenera né più fedele. Se vi dà pena vedermi, privatemi della vostra vista, ma conservatemi i giorni vostri. Vivete, o mio caro, se non per me, per voi medesimo. Ancor che mio non siate, sì, ve lo giuro, sarò sempre vostra, e lo sarò finché viva, e lo sarò con la maggior tenerezza nel cuore. Vincenzio, Fulgenzio mio, Fulgenzio. Oh là, anca questa xe fata. Avanti, avanti, adeso va el to tragheto. E no xe vol che traga l'acua stamatina? Xe presto, ora che verxe el poso, che vo le 9 ti tornarà. Eh, so qui inta barca stamatina, e avanti che vegna la mia volta, ghe vol tempo. Dixi piutosto che te xe vegnìa l'oso dal poltron. E a ga un bel discorer, che co ben a ga meso na serva intuna casa. E a s'à ciapà la giornata, eh? Adeso po, che te xe vegnù i vovi de fare amor. I xe vovi che i coa a tuti. Ah, no faso par dire, ah. Ma ti t'à trovà un bel capeto, ah. Ara, mi se fuse ti me metaria na piera al colo e me butaria in acua, ara. Oh, no me parla mal de Gianni, sa? Oh, sudision gavarò! So to amia, e te parlo come che fuse to mare, se a fuse ancora al mondo, pora anima. Ma cosa vorla dir de Gianni? Ma no la ga mesa ea inte a casa, eh? E a go mesa, e a go mesa, parché no saveva che ti ghe stavi drio. Del resto, se avese savesto che a gaveva chea inguasa. Oh, va, va, che utengue voialtre done, se molà, se molei. Oh, ciò, parla megio, sastu? Oh, e schisa, sto qua. Ven un po' più presto a matina, no ti sa che ora xe 9 el poso? Intanto descoraremo, ciò, qua un fià al'averto, che son sempre inserada in casa. Ciò, ma sto portà xe aborì ancuo? Eh, grasie, ancuo ghe xe anca qualcosa de bon. Benedeta quea spesa! E a toga, amia, femo mezo paron, dai. Che bruta vecia, che cuca sempre tuto. No, Gianni, me par che i fragi i to paroni, eh? Ma pian, ciò, che no i me senta. Cosa sarà, po? Oh, ghe xe el mio paron che xe più rustego d'un orso. Eh, dime a mi, che co ghe ocore a barca, guai se no so puntuali, col cudì al par un basilisco. Eh, in fondo, però el ga tanto de cuor. Ma mi so che lu xe un sior e so fradeo un desgrasià, e no i se varda gnanca inte viso. Parché bisognaria saver, ghe xe de rason. Mi so che Brigida ga dito. Se badarà a quel che dixe Brigida, che ne sentirà de bee. E ti cosa pustu dir de Brigida? Gnente, gnente, me intendo mi co digo torta. Oh, ea xe qua. Oh, n'altra matina vegnere in Alpi, so trar l'acua. Se stavo a casa, me toca destregar e camere, forbir, scoar, e no se finise mai. Co la scusa de trar zo l'acua, aso che se sgoba la parona. Sta oreta a la matina e ae 2 xe el nostro spaso. Gato gnente par mi stamatina. Siora sì, siora Dora. No ghe la dà al moroso, aborida? Mi no go morosi, parché nisun me vol. Cosa dixi? Co quel museto? Ciò, Panfe, cosa gh'intristu ti coi afari sui? Eh, mata! Gasto paura che te lo porta via, ciò? Ah, no, ghe penso, cara vecia, ma tuti sti stomeghesi, tute ste smorfie me fa vegnir el mio mal. Vecia, ancuo no te dago che 10 centesimi, sa? Ma sì, siora Cate, a ten, ah, metimoci là, insieme co st'altri. Brigida, me par che i to paroni magna de magro, eh? Aseme star, che so daboto stufa, che se me trovo n'altra casa, i aso inpiantai da un momento a l'altro. Ma i xe bona zente, e i te trata come na fia, i te trata! Sì, ma se contrasta el disnar co la sena, a causa de so fradeo, che ghe ga cucà la so parte de eredità, che doveva asarghe dar a so barba. No xe po vero gnente. E digo, ma xei proprio fradei i vostri paroni? Altro che fradei, i xe. E no i se varda gnanca in quel viso. Ma no basta! Gnanca la so parona no varda in viso so nesa, la fia de sior Bastian. E quando che se trova ne le finestre, e se tra dentro. Eh, paronsina, povarasa, depende tuto da so pare, e del resto la xe ancora na pua. Vara, se s'à da veder do fradei che se trata cusì. De qua se magna vedeo, pastisi, torte, e de qua besato rosto e schie frite. Ma mi digo la verità, che i pastisi in casa de colù me faria stomego. Chisà cosa che ti pagaresi invese se podesimo far cambio. Oh, ta che go da dir par miracolo? No ti pol parlar se no ti stuseghi, là. E ti vien co mi che ti me porti sta roba. E dato che no ti va el tragheto, varda se ti pol vegnirme darme na man anca co sta botega. Alora, adeso fai el secio, sa? Oi, spetime, sa? Sì, sì, dai. Asa quel che ti vol, asa quel che ti vol. Quea fufignona de vecia la me ga suso, parché no la pol sgrafignarme i me soldi. E parché so nevodo me vol ben. E forsi quealtra gaveva butà l'ocio su fregola. Ma gabe giudisio, sa, bambina, se no te desfarò la peta mi. Oi, Dante! Oi, Dante! Alora, sta, tasi, tasi. Se no ghe xe un'anima! Come sta mia Rosina? La sta ben, la sta ben, la Rosina la sta ben, ma la vaga via parché de là in botega ghe xe la Brigida e i ne pol veder. Cosa ghe inporta? Ma cosa me ne inporta a mi? Che far sto bel mistier, volerghe ben a paronsina xe un conto, ma far sto mistier de mesager d'amor xe tropo. Ma cosa vola? Cosa che gaveo ancuo? Cosa che gaveo ancuo? Ma saia, ma saia, ma saia che se el paron se ne acorze, el ne copa tuti, e po cosa steveo, cosa penseo? Eo so, ma cosa vola? Mi e me zermana se gavemo voesto ben fin da putei. Quando che so papà col mio ga fato barufa, noialtri gavemo voesto, se gavemo continuà a voler ben, e ghe ne vorò fin che go vita. Sì, ben, volerse ben da zermani, ma... Eh ben, cosa vol dir? Co dispresa del papa se se marida? Oh, la diga pur quel che la vol, mi de boto me ne avo e ma... Par l'amor de Dio santo, se ne va de uno, podemo più scriverse gnanca cusì. Che povera fia che ma era? No ghe vol più ben? Tropo, tropo ghe ne vogio. E ora via, sia bona. Però da gnente par mi. Sior no, sior no. El vaga via, che la Brigida ne pol veder. Sa, sior gnente. No, sior no. Sangue de diavola, in poso che lui, in poso! Speta, almanco che io versa sto poso. Andemo, el ciapa, ocio, el varda, el toga. Ma no se fasa veder che ghe xe Brigida in botega. Che Dio benedisa che... Me fa anca da rider. Adeso vado de suso, ghe scrivo un biglietin e prima de ndar in uficio se trovemo qua. Eh no, no, sa, basta. Una volta sola, solo questa volta, solo questa volta. Ma gabia prudensa almanco. El varda che ghe xe la Brigida. Adeso vado de suso. Ghe scrivo. Cosa te fati qua? Cosa falo io piutosto? Ah, mi faso queo che me par. Va ben? Ma speta che verza el poso, no vede? Ah, mi invese vado a ndar de suso un momento. Che papa ungheto, ciò. Cosa volevio da ti? Co mi? Ah, ti te me insogni. Gavarìa giurà che te parlava. Ah, ti ga i oci fodrai de parsuto, cara vecia. Epur, no saria miga un bruto stampo, da bodin. O belo o bruto, mi no lo cognoso gnanca per el sangue de papaina. Capìo? E va anca Paronsini. Spetame, tesoro. Cosa ghe xe stamatina che Momo se interdiga a verzere el poso? Eh sì che xe sonà a tersa, eh? E dopo i paroni ne strapasa, parché... Ve casca e gambe se spetè un minuto. Oh, prego, me par che to amia e gabia na simpatia par Momo, parché ciò, ea borda a sentirlo strapasar. Me ne so inacorto anca mi. Ma par invese che el ghe tenda a cameriera, dove che ti xe ti? Paroni, fiori! Stavi ben su da noi? Cusita po. Miga gnancora verzesto el poso. Ah, che bel secio che ti ga! Ma quanto descarai che ga da esere i to paroni! Proprio spiantai, siora! Son stufia, stufia, stufia che mai pi! Par cosa? Par ordine, dime! Parché se magna poco. Poenta a matina col cafè. Poenta a mezogiorno co na stinca de salame. Poenta a disnar. Gera na batola co anca Momo. Sa che se ti trovarò na bona famegia, te lo darò mi. Giusto, dite, carogna. Oi, parate! Seme, manda el pasatempo! Ah, parate, ah, parate! Diga, mi me ciamo Toni, gavìo capìo? Che parla? Pare là, bordistu. Mi no so el vago de nisuni, sa? Oe, saveo par chi che dixe acua late? Par cosa? Par cosa? Parché xe un dietante! Col gh'è n'altra cagnà. Che se sente quel bruseghin qua drento, e el core a bever un soldo de acua e late! Varda che el me la paga, sa! Vien qua, vien qua, ciapa qua. Tol qua. Dai, che cosa ste femene? Dai, bionda, tolte. Anca vu, Brigida. Mi no vogio gnente, parché no vogio che nisun gabia gelosia. Che xanxe no ga de ste sempiae, eh? Mi no so gelosa de nisun. No xe gelosa. Mi no, eh. Gnanca se vedese parlar co qualche altro. E ora, corpo, saveo calcosa, disea? Sì, sì, no gavè da far nasar. Voi saver? Ve dirò dopo. Cos'è sto parlar in segreto? A proposito che no la ga gelosia. Mi no son gelosa, ma voi saver che afari che gavè. E no se calmerà mai. Ignacio. Eh sì che no xe gnancora verto el poso, eh. E dopo i paroni ne strapasa parché se perde qua tropo tempo. Vogio andar a veder dove se ga casà sto disgrasià de Momo. Anzola, Anzola, vien via co mi che vogio dar a dir che... Vegno, vegno, vegno. E adeso diseme co chi che gavè visto la Xanxe a parlar. Laseme star. Ah, no, no ve laso se... Eh sì, la go vista parlar più de qualche volta col mio paronsin. E no xe gnanca la prima volta. Come? Quando? Co che stecadenti che me pararia de ridar a meterme in scarsea. Ah, bruta marmota de na meza leada! E el parla co la Xanxe, e el ghe sta drio. Go dano che ghe dì drio co lia, se savesi a pensar a chi che me voria ben. Ah, Xanxe, vien qua! Cori, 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 che gusto che gavaria se la lasase. e che me tendese a mi.